Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Cosmas Chale. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika watsindika kufunika kwa bata ndi mtendere omwe anthu a mdziko la Zambia akusankha atsogoleri atsopano a dziko lawo lero. Boma lati ndi lodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Nkhani za masewero, Scorchers ikumana ndi Cameroon mu ndime yomaliza ya mpikisano wa WAFCON ku Morocco la mulungu likudzali. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapempha anthu a ku Zambia kuti akhale mwamtendere komanso oleza mtima pa nthawi ya chisankho chomwe chikuchitika lero lachinayi mdzikolo. Muchikalata chomwe atulutsa, Professor Mutharika yemwenso ndi wapampando wa nthambi yoona za ndale ndi chitetezo ku bungwe la SADC walimbikitsa anthu onse amene analembetsa mukaundula kuti aponye voti mwamtendere ndi kugwiritsa ntchito ufulu wawo osankha atsogoleri a ndale omwe akuafuna. President Mutharika wati bungwe la SADC latumiza nthumwi kuti zikayang'anire chisankho mogwirizana ndi mfundo za SADC zomwe zimalimbikitsa zisankho za chilungamo zodalirika komanso za dongosolo. Padakali pano bungwe la SADC lapempha adindo komanso andale kuti alimbikitse bata ndi mtendere mdziko la Zambia komwe anthu akupitiriza kuvota lero. Polankhula ndi MBC, yemwe akutsogolera nthumwi za SADC zomwe zikuonerera chisankho mdzikolo a Samuel Tembenu ati mtendere ndi ofunika mu ulamuliro wa democracy. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Austin Fukula. Monga mukudziwa kuti mission yathu inali yodzaonerera kuti chisankho chikuyenda bwanji. Sitinabwere ngati anthu odzachonga kuti apadzala kuyika apadzatani, koma tabwera kudzaona kuti kodi mmene malamulo a Zambia amanenera amene akupanga chisankho chimenechi akutsatira bwinobwino. Ndiye takhala tikuyankhulana ndi anthu ambiri makamaka azipani, ma civil society organizations, a polisi, a Law Association of Zambia, atiuza mmene dziko lilili kukonzekera kwa chisankho chimenechi. Pakadali pano uthenga kwa anthu aku Zambia komanso adindo kaya azipani zimene zikutenga nawo gawo pa chisankho chimenechi, uthenga umene inuyo ngati amene mukusogolera timu imene ikuyang'ana kapena kuonerera mene chisankho chikuyendera makamaka pamene mwatumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino. Uthenga umene tikupereka kwa onse adindo ndi ena onse amene akutenga nawo mbali pa chisankho chimenechi ndi uthenga wodandaulira kuti nthawi ya chisankhoyi onse asunge bata ndi mtendere, number 1. Number 2, asonkhane ndithu apite akavote monyinji wawo mwabata kuti athandizire mmene dziko lawo lingayendere. Chifukwa voti ndi mphamvu yawo imene imapatsa iwo mphamvu yoti athe kuyendetsa nawo boma lino. So uthenga waukulu ndi woti chonde sungani bata tikhale mu mtendere kuti voti limene iyi iyende bwino. Boma lati ndi lodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi yayankhula izi ku Lilongwe pamwambo osayinirana mgwirizano wa thandizo la chakudya wa boma la Malawi, Japan ndi bungwe la World Food Program WFP. Mgwirizanowu dziko la Japan likupereka 1.9 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 3.2 billion kwacha ku bungwe la WFP kuti ligulire mpunga matani 1900 ogawa kwa anthu omwe akusowa chakudya. Owen Mavula ali ndi ripoti. Kafukufuku akuti akuonetsa kuti anthu opyola 2.6 million ali pa chiopsezo cha njala chaka chino potsatira mavuto ang'amba komanso kusefukira kwa madzi zomwe zinakhudza anthu ochuluka. Kupatula izi palinso chiopsezo kuti anthu pafupifupi 6 million akhudzidwa ndi vutoli kamba ka nyengo ya El Nino yomwe ikuyembekezeka kukhudza dziko lino. Pothandizira boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu sakuvutika ndi njala, dziko la Japan lasayina mgwirizano ndi bungwe la World Food Program omwe cholinga chake ndi kufuna kufikira anthu ndi thandizo la chakudya.
Polankhula pamwambowu nduna za ulimi a Rosa Mbirizi ayamikira dziko la Japan pogwirizana ndi bungwe la WFP kuthandiza boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Thandizo limene lili kuchoka ku boma la Japan labwera mu nthawi yake, monga mukudziwa kuti dziko lapansi likuyembekezera kuti kukhala ng'amba yoopsa kwambiri, and ngati dziko tikuyembekezeranso tikuona titero kuti mwina anthu athu oposa 7 million akhala akuvutika ndi njala. Ndi tili wokonzeka mmene ananditumira president kuti tionetsetse ndithu kuti tilirede pa nkhani imeneyi. Ndi boma la Japan labwera mu nthawi yake, ndipo sikoyamba nditero kuti aboma la Japan kuti atithandize, chifukwa March anabweresanso 1.3 million metric tons za chimanga. Pano mu Juni anabweresanso 1.9 million metric tons za mpunga zomwe tikuzisunga mu warehouse athu. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi wati boma lake ndilodzipereka pa ntchito yothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo chakudya. Mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi a Yang Yun Lim anati bungweli liwonetsetsa kuti thandizoli lafikira anthu oyenera. Owen Mavula, MBC. Nduna za chuma a Joseph Mwanamveka yatsimikizira Malawi kuti palibe chifukwa chochitira mantha ndi momwe chuma cha dziko lino chilili. Iwo ati boma likupitiriza kudzipereka kukhazikitsa njira zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kubwezeretsa chuma cha dziko lino komanso kuyika dziko lino pa njira ya chitukuko chokhazikika. Mwanamveka anena izi poyankhula ndi MBC pomwe anavomereza kuti dziko lino likukumana ndi mavuto azachuma, koma ati ali ndi chikhulupiriro kuti mapulani ndi njira zomwe boma lakhazikitsa zithandiza kuti zinthu ziyende bwino komanso kukwaniritsa zomwe likufuna. Iwo anayankhula ndi Edith Kaira. Ndifuna ndiwasimikizira Malawi ambira kukamba zambirimbiri kani ya budget. Ndifuna ndiwasimikizira Malawi kuti budget yawo ikwenda bwino budget yawo. Tikamana kuti budget ikwenda bwino pali zingapo timene timayang'ana kuti kodi mukutolera ndalama zomwe munakonza kuti zibwere ndalama zibwera. Komanso tu kodi timati expenditure kuti ikwenda so bwino ndifane kuti ikwenda bwino. Oti posito pompano ndikhandi kumapereka report mu October kapena mu November tikapereka midterm review. Nadi kuti budget ikwenda bwino. Ndikuza kuti pali mavuto salepera. Tikumva kuti mwina kukhala ngati kukhala El Nino. Zonse ndi mavuto. Zimene zikuchitika ngakhale ku Iran kuja zimenso ndi mavuto. Manufani kuwasimikizira kuti panopa budget ikwenda bwino. Mina nene president aja kuti zonse singakukuza nthawi imodzi ya zimatenga nthawi apenda atisimikizira koma mwachidule. Padakali pano Mwanamveka omwenso ndi wachiwiri kwa president wa Democratic Progressive Party DPP mchigawo chakumwera apempha mamembala a chipanichi kuti akhale ogwirizana komanso osasunthika pamene chipanichi chikupitiriza kutsatira ndondomeko zake za ndale ndi chitukuko. Mgwirizano ku chipani ndofunikira chifukwa ngati chipani sichingayende bwino popanda mgwirizano, chitukuko sichingayende popanda mgwirizano, komanso zomwe tina promesa Malawi manifesto yathu sizingateke ngati mgwirizano palibe. Nchifukwa yake mwandimva tikukamba nkhani za mgwirizano kapena unity mu chipani, chifukwa tikudziwa kuti mu unity kapena mu mgwirizano muli mphamvu. Ineyo ngati vice president wa kuno kumwera ndifuna kuti kumwera kukhale umodzi, kukhale unity. Chifukwa ka unity ndikuti tipanga zambiri, tipangaso achiri zomwe tikuzifuna kuno kudera kapena kuno kumwera. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tionenso mitu yake. President Mutharika watsindika kufunika kwa bata ndi mtendere omwe anthu a mdziko la Zambia akusankha atsogoleri atsopano a dziko lawo lero. Boma lati ndilodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Munkhani za masewero, Scorchers ikumana ndi Cameroon mu ndime yomaliza ya mpikisano wa WAFCON ku Morocco la mulungu likudzali.
Bungwe la Roads Authority latsimikizira Malawi kuti ntchito yomanga msewu wa M5 wakaphatenga nkhotakota Dwangwa utha nthawi yake. Mkulu wa bungweli Engineer Joel Longwe wayankhula izi pomwe amafotokozera momwe ntchitoyi ikuyendera. Alongwe ati ngakhale ntchitoyi inakumana ndi zovuta zina pa nthawi yomwe imayamba, makontrakita akonza mavutowa ndipo ntchitoyi ikuyenda bwino. Iwo ati ntchitoyi itha mwezi wa Julayi chaka chamawa monga mwachikonzero. Zambiri mulipoti ili. Kwa zaka anthu okhala mbali mwa msewu wakaphatenga nkhotakota Dwangwa komanso ogwiritsa ntchito msewu akhala kukumana ndi mavuto ochuluka kamba kakuonongeka kwa msewu. Izi zakhala zikukhudza ntchito zosiyanasiyana za malonda, ulimi ngakhalenso mayendedwe a anthu. Pakadali pano anthu akugwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani komanso nthawi yochuluka kuti ayende kuchokera ku nkhotakota kupita ku madera ena ozungulira. Ichi nchifukwa chake boma la Malawi pansi pa ntchito ya SADC Sub-Regional Transport and Trade Facilitation layamba ntchito yokonza msewu. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo la ndalama zokwana $66 million yochokera ku African Development Bank, ngongole ya $20 million kuchokera ku OPEC Fund for International Development komanso 48 billion kwacha kuchokera ku boma la Malawi. Kumanganso kwa msewu kwabweretsa chiyembekezo pakati pa anthu okhala m'madera ozungulira, ndipo a Amidu Mashikizo am'mudzi mwa Kanyambo mdera la Mfumu Kalima Panjira ndi mmodzi mwa iwo. Mene alikoze pamenepo tibweretsa chiyembekezo chachikulu zedi, ndiponso tibwera ndi chimwemwe monga ngati mudzi pakena msewu machitika ngozi zosiyanasiyana, komanso tusangalala kwambiri kukula kwa msewu umene alikozera. Tulukhala ndi chilimbikitso kuti msewu umene ukakozedwa ife monga ngati ana pakena chinyamata pakena achizimayi tizakhala ndi chimwemwe kuyenda mu msewu dongosolo. Nawo ayamikani khwakhwa omwe amachita ulimi wa tomato ati msewu ukatha uthandizira kuti adzipititsa zokolola zawo kumsika mosavuta. Munali chire zigwembe moti timakhumudwa poyenda kukakhala ndima pamene mbone chimwemwe chachikulu kuti msewu umene akupangira ati wosangalala kwambiri apitirize pa ntchito imene akugwira Mulungu azasogolera. Mkulu wona za ulimi kudera la Zidyana a John Mwadzama ati ntchitoyi ithandiza kutukula ntchito za ulimi mbomali. Mapanopo ndi mmene msewu ukozedwa chonchi ukakhala watala ndiye kuti transport yokafikira kulilonge kapena kunzuzu ikhala yotsika, ndiye kuti akamakagulitsa katundu wawo azikagulitsa pa mitengo yabwino. Kupatulanso nkhani ya transport ndiye kuti ngakhale ndalama apezeka kuti aseva ndalama zambiri, ndiye kuti azitha kuberako ndi phindu lochuluka. Mawu ake mfumu Chilipula ya mdera la Tiye Mwadzama yayamikira boma pakudzipereka wake pokonza msewu omwe ati uthandizira kuchitukuko chosiyanasiyana. Chitukuko chathu chakuno ndeti chikhala chili bwino potenga ni msewu umene akukoza kuti mayendedwe athu akhala pafupi sana ni timendera kale. Pakuchoka kuno kuterekeza kupita kulilongwe timatenga mawazo ambiri kuti tikafike, koma ni metuonera ni mene ayambira kukozera zithandizira kuti tizikafika mwachangu nobwerera mwachangu. Pofotokozera momwe ntchitoyi ikuyendera, mkulu wa Roads Authority Engineer Joel Longwe ati ntchitoyi inakumana ndi zovuta zosiyanasiyana pomwe imayamba, koma pakadali pano makontrakita akonza zonse ndipo akugwira ntchito. Iwo atsimikizira kuti ntchitoyi itha mu nthawi yake. Pakadali panopo nthawi 48 km yatha, 48% yatha. Ntchito yangupitira around 16% thereabout. Nayonso kukwana ndi mavuto opanga comply ndi social and environmental requirements zimene African Development Bank anafuna tikwanise. Problem which is nazo contractor panopo is on track, is doing very well. We should be able to have the project kuboma chaka chamawa. Kupatula kukonza msewu pansi pa ntchitoyi, bungwe la Roads Authority likugwira ntchito zina zotukula umoyo wa anthu monga kukonza zipatala ndi sukulu, kukumba mijigo, kupereka luso la ntchito za manja kwa amayi ndi achinyamata komanso kuwalimbikitsa pachuma. Alongwe ati ntchitoyi ithandizanso pomanga chipata cha magalimoto pakati pa Chiponde ndi Mandimba, maiko a Malawi ndi Mozambique, ndipo imanga misewu ina ing'onoing'ono ku nkhotakota. Ntchito yomanga msewu wakaphatenga nkhotakota Dwangwa ikuyembekezeka kutha mu mwezi wa Julayi chaka chamawa. Beatrice Mwape, MBC, nkhotakota. Nthawi zambiri anthu amayankhula mobwerezabwereza kuti madzi ndi moyo. Ndi cholinga cha dera lililonse kukhala ndi madzi aukhondo pafupi. Mulipoti ili olemba nkhani wathu Mwayi Mtumodzi akulongosola zamene kupezeka kwa madzi aukhondo kwasinthira miyoyo ya anthu a dera la Mfumu Yayikulu Kachindamoto mboma la Dedza.
Kwa zaka zambiri mawanja m'midzi ya Bwanali, Nsola, Nankumba ndi Makwinja mdera la mfumu yaikulu Kachindamoto mboma la Dedza akhala kuyenda maulendo ataliatali kusaka madzi m'mitsinje. Nthawi zambiri amakhala pa mzere wautali pa mjigo umodzi okhawo omwe unalipo. Amayi ndi atsikana amadzuka m'makomo mwawo kusanache kuyika miyoyo yawo pa chiopsezo kutaya nthawi yomwe akanayigwiritsa ntchito pogwira ntchito zina monga maphunziro, ulimi ndi zina zopezetsa chuma. Koma lero nkhani yasintha tsopano kwa Bwanali. Boma kudzera mu ntchito zachitukuko za Regional Climate Resilience Program RCRP2 lakumba ndi kupereka madzi a m'mipope omwe amapopedwa ndi mphamvu za mbwezera. Adwell Zembere ndi mkulu woyang'anira ntchito za Regional Climate Resilience Program RCRP2 yomwe thandizo lake la ndalama limachokera ku banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank. Dera lino linali limodzi limene madzi linali vuto lalikulu. Project isanabwere ndiye kuti anthu akuno amamwa madzi kuchokera mzithapwi. Inde mijigo inalipo koma patali ndiye midzi yambirimbiri kukaunjikana pa mjigo umodzi zinali zovuta kutero kwa azimayi amene akumalawirira mmamawa kuti akatunge madzi mwachitsanzo kudzuka mwina 2 koloko kungofuna kuti akapeze madzi. Ndiye ichichi ndi chitukuko chimene chathandiza kwambiri kuti azimayi azikhalanso ndi nthawi yobweretsa chitukuko ngakhale pa khomo kuchitako zinthu zina. Potsekulira chitukukochi nduna ya maboma ang'ono ndi chiwo chakumidzi Ben Phiri anati boma likumanga zinthu zomwe ndi zolimba komanso zokhazikika. Madzi ndi moyo mmene amanenera anthu akakhala alibe madzi abwino miyoyo yawo sichita bwino. Matenda amabwera komanso nthawi yambiri imene amataya kotunga madzi kokasaka madzi m'malo moti nthawi imeneyo akanayika kumagwira ntchito zimene zikanatukula mabanja awo. Mabanja awo akatukuka ndiye kuti nalo boma likutukuka. Kupatulapo amakhala mkati mwa matenda akabwera ndiye kuti boma likuyenera lipeze ndalama yowagulira mankhwala ndi dzina. So madzi simungawachoze mu ecosystem ya chitukuko cha dziko. Ndiye program yathu imene ya Regional Climate Resilience Program ndi imene ikuyesetsa kuti ibwezeretsenso zimene zimaonongeka chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Koma mmene ikubwezeretsa sikungobwezeretsa mwachisawawa, ikubwezeretsa kuti zinthuzo zikhale zolimba kuti olo chilengedwe chitayankhula mwina wake zinthuzo zizikhalitsa. Ndiyeno nati andiwachite comment anthu amene akugwira ntchito kumeneku kuti zimene tikuziona apa ndi zinthu zapamwamba kwambiri ndipo olo kutabwera kusintha kwa nyengo kotani zikhalabe. Pakadali pano nduna yalangiza anthu kuderali kuti apewe mchidononga zinthu za boma. Anthu oposera 1750 kuchokera m'mawanja 350 akuyembekezeka kupindula ndi chitukukochi chomwe cha ndalama zokwana 75 miliyoni kwacha. Mai Mtumodzi, MBC Dedza. Mu nkhani za malonda, bungwe la COMESA Federation of Women in Business Malawi chapter lati amayi omwe akuchita mabizinesi mdziko muno akupitilira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana zomwe zikuwalepheretsa kupeza mabizinesi ochokera ku boma. Mkulu wa bungweli Aselina Mwene Lupembe ayankhula izi pa msonkhano omwe bungweli linali nawo ndi amayi osiyanasiyana ochita bizinesi, ndipo iwo anati malinga ndi kafukufuku waposachedwapa pa anthu pafupifupi 230 aliwonse omwe akumapeza mabizinesi ndi macontract ku boma, amayi akumapeza mwayi wa bizinesi umodzi wokha basi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Ngakhale pali ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kutukula ndi kulimbikitsa amayi kuti azichita mabizinesi mosavuta mdziko muno, amayi ambiri akupitirirabe kukumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti apeze mabizinesi. Amwene Lupembe anati mwa mavuto ena mwa iwo ndi monga mpamba usakwanira, zikole zotengera ngongole zosakwanira, komanso ena kumakhala alibe uthenga woyenera wokhudza mmene angapezere mabizinesi amenewa. Ngati azimayi mabizinesi awo akubwerera mbuyo ndiye kutinso pali vuto, ndiye kuti dziko silingatukuke chifukwa azimayi amakhala akulemba achinyamata ndi anthu ena amene sangalembedwe ndi maorganization ena komanso ndi boma. Ndiye tinabwera kuti timve kuti kwenikweni iwo amve zimene tapeza komanso timvenso kwa iwo azimayi kuti vuto ndi chani kwenikweni, kuti titengenso vuto lija tipitise kwa adindo. Komanso ifeyo tikamapanga ma program athu tiyike na program oyenera kuti azitha kuyankha ziphinjo zijakumana nazo azimayi kuti tithandizane nawo bwinobwino kuti mwina zaka zikubwerazi titha kukamba kuti azimayi ambiri akupanga nawo mabizinesi
ndi boma. Mmodzi mwa amayi omwe akuchita business mdziko muno ndipo omwenso anali nawo pa msonkhanowu, Abeti Kanchira, anati zotsatira zakafukufuku zomwe awapatsa wawatsekula m'maso kamba kuti amayi ambiri akukumanabe ndi mavuto akafuna kuchita business, makamaka amabizinesi ang'ono. Pali mwina zinthu ziwiri kapena zitatu zomwe zimabweretsa zimayi mbuyo. Kufikiridwa kumakhala kuvuta. Anthu amene ali mabizinesi kale ndi kuti akupita bei kuti akutukuka. Pamene anthu amene akutukuka kumene mabizinesi muja kuti afikire mauthenga ofunikira zikumakhala zovuta. Umatha kupeza bizinesi ndiyoti ndiyofuna ndalama zambiri, koma kuti upeze thandizo kuti ndalama zimene zikwaniritse umasowa kuti ukafikirire. Koma tikupempha ngati akutrade ma NGOs afikira azimayi ambiri. Afenso kuno ku Malawi ndizotheka ndithu kupyolera mwa akuluakulu athu, adindo athu. Bungwe la Confweb linatsindikanso kuti kafukufukuyu anaonetsanso kuti pa nthambi 100 zina zilizonse zomwe zimayang'anira zogula ndi kugulitsa katundu, nthambi zokwana 38 zikuyenera kuti zikonzedwe kuti zikhale ndi ndondomeko zokomera amayi kuti apeze mabizinesi mosavuta ngati nthambi zina zonse. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa asungwana ya Scorchers ikupitilira kuchita zodabwitsa ku mpikisano wa WAFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco, pamene dzulo yafika mndime yotsiriza ya mpikisanowu itagonjetsa timu ya Algeria ndi zigoli 3-1. Tabitha Chawinga anagoletsa zigoli ziwiri pamene mng'ono wake Temwa anamwetsa chimodzi. Masewero ena a ndime ya semifinal, Cameroon inagonjetsa Morocco kudzera pa mapenalty ndi zigoli 3-1. Izi zikutanthauza kuti la Mulungu likudzali Malawi idzakumana ndi Cameroon mu ndime yotsiriza ya mpikisanowo. Mtolankhani wathu Amin Musa tili naye mstudio muno. Kwa nthawi yoyamba mpaka kufika ndime yotsiriza, Amin, zikutanthauzanji zimenezi? Izi zikutanthauza kuti choyambirira dziko la Malawi kumbali ya masewero mpira wa miyendo wa asungwana kapena kuti women football pa Chingerezi wasintha kunena kuti dziko la Malawi tsopano ndi limodzi mwa mayiko amphamvu amene aziopedwa kapena azidziwika kuti mpira wa asungwana unapita patali mu chimene tichitira mwina ayina Morocco tikamakamba za men's football, Egypt timadziwa kuti Cameroon, Senegal, ndi kuti ifeyo tili mu class A. Dziko la Malawi lili mu class A kuma timu amene achita bwino, chifukwa matimu amene achita bwino kwambiri mu mpikisano umenewu kapena matimu 4 amene afika mu semi-final ndi osayiwala kuti apita ku World Cup. Matimu amene apita ku mpikisano pa dziko lonse ndi matimu amene ali amphamvu kwambiri mu continent. That means kuti dziko lonse lapansi lizidziwa kuti dziko la Malawi kapena timu ya Scorchers yalowa nawo mu mndandanda odziwika bwino matimu amphamvu pa dziko lonse lapansi, osati mu Africa mu Cameroon, pa dziko lonse lapansi. Soza kuti tapanga graduate kuti ife ndi timu yaying'ono, si ifeso timu yaying'ono kapena Scorchers si timu yaying'ono. Scorchers ndi timu yayikulu yamphamvu, tachoka ku matimu ang'ono anja ndi kuti Malawi izikidwa m'magulu amatimu amphamvu kwambiri. Ukuona kuti zimene zizikuti zitheke chinsinsi chenicheni cha Scorchers chagona pati? Pali zinsinsi zingapo makamaka ine tachita kafukufuku ntaona bwinobwino napeza zifukwa zinayi. Chifukwa choyamba tisabere shayi asikanawo achita bwino kwambiri, akulimbikira akakhala pa ground paja. Fo mkuzo kuti masewero ena ngati I think masewero a Ghana dziko la Malawi linamba kuchinyisa, timatsalira ma asungwana aja nabwera kuchinya zigoli kupambana kulimbikira pa ground. Chifukwa chachiwiri tinganenebe kuti ma friendlies kapena pakatipa muzaka ziwiri 2025-2026 taona bunge la famu likumapereka mpata ku Scorchers kuti azisewera nawo ma friendlies masewero pima na mphamvu echambati ma FIFA calendar dates kokha ma friendlies Malawi imapita kukasewera kuzitolera mphamvu. Chifukwa chimenechi chapangisa kuti timu izachita bwino. Chifukwa china chachitatu ndi tingane kuti pa Chingerezi mati export strategy, kukhala ndi osewera ambiri mayiko akunja, mayiko amene mpira unapita patali kwambiri. Mukhoza kuona Tabitha ajina Temwa awa tilinda jina Rosie asungwana ambiri akusewera mayiko ambiri, wina akukasewera UEFA Champions League, wina akusewera UEFA Europa League, zimene mpira umene wakumene kuko akautenga kubweretsa kunoko umathandiza kwambiri timu ya Malawi. Chinthu china chomaliza ndi tingane kuti investment. FIFA inayika mulo kunena kuti aliyense timu ina iliyonse imene izikhala kuti ikisewera elite league kapena league yaikulu ya mdziko izikhala ndi timu ya asungwana. Cholinga chake mpira wa asungwana upite patsogolo. CAF inavomeza imenezi, famu ikakamiza timu ina iliyonse imene ili kusewera mu FDH Premiership General Super League ili timu ya asikana. Zimene zopangitsa kuti asikanawa azikhaso ndi nthawi yosewera mpira. Chifukwa mbuyomo osewa ndi sakana pezeka ifa matimu ambiri asikana ambiri akuchokera matimu ngati Bullets, Wanderers, Silver, Akaronga, tikunena pano kuli matimu amene asikana. So investment osayiwalanso
ndalama zimene ziliko pano pa bank ya national bank inayika ndalama zimene padakali pano kuli mpira kapena kuli ligi ya national kapena ya dziko lonse ya asungwana imene asungwana akumasewera ligi ngati mpira wa anyamata. Zimenezi ndi zifukwa zimene zapangisa kuti timu yathu izichita bwino. Ndiye ukaunikira bwinobwino kuona kuti mwayi otenga chikho ndi otani. Mwayi otenga chikho timu ya Malawi kumene yafika apa ndi wambiri, ndipo kwa ife kapena kwa anthu amene akuangana even dziko lonse lapasi mukapita pa social media dziko linali lonse alesa kukamba za Scorchers kunena kuti timu iyi inagonjetsa ma champions kapena amene akutereza chikho chimenechi a Nigeria. Timu iyi yagonjetsa matimu akuluakulu, achina Egypt yasema timu ang'onoang'ono ya, achina Ghana yasema timu ang'onoang'ono. So yadutsa monsemo timu iyi kupita kumeneko yagonjetsa akatswiri. Kodi awa ndi ndani? Ndikuona kuti mwayi fa kumene kuja Messi mapasa mpata zoti Malawi ingagonjetse Egypt ingagonjetse Nigeria ambiri samapereka mpata ndipo sitimaganizira koma zinatheka. Yadutsa monsemo mpaka na kuzafika mu ndime yotsiriza. Ndikupira kuti mwayi wa Malawi ndi waukulu kwambiri, especially kutenga kumene zachokerako. Timu ya Malawi yakhale kupambana na kugonja masewera amodzi pamene timu ya Cameroon ikumavutika kugoletsa zigoli. Chachikulu timu ikumachinjiriza kwambiri kumbuyo kwawo kuli mphamvu kuti tinyitse. So mwayi wa Malawi ndikuona kuti ndi ulipo wabwinobwino wambiri so basi. Hayi zabwino zonse. Ndathokoza kwambiri. Zikamukwambira. Ndi nkhani imene ito tafika kumapeto kwa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane tentionenso mitu ya nkhanizi. President Mutharika watsindika kufunika kwa bata ndi mtendere omwe anthu a mdziko la Zambia akusankha atsogoleri atsopano a dziko lawo lero. Boma lati ndi lodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Munkhani za masewero, Scorchers ikumana ndi Cameroon mu ndime yomaliza ya mpikisano wa WAFCON ku Morocco la mulungu likudzali. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munandine Cosmas Chale, masana abwino.